oleh Khadijah kapado Nabi awak, mangko Nabi awak, setelah nyo mati, mamusaik. Setelah pulang dari Gua Hira tadi, dibacoan ayat nan dibacoan dek anak awak tadi, dek Jibril ka Nabi awak, langsuang mareteng. Manggigil. Ah, kato gitu. Baliak ka rumah, manggigil. Tibo di rumah, mintak sasalimuikan jo si Fatimah, Siti Khadijah. Ah, dalam kaadaan manggigil model tu, pingsan Nabi awak. Apo nan Siti Khadijah babisiak ka talingo, "Ambo dak ka maninggoan abang doh, Bang." Tadanga dek Nabi awak. Nah, di cek Nabi awak baso hadis mangatokan, "Dek tadanga dek ambo baso Khadijah sarupo itu, saparo dari takuik ambo ilang." Di laki ko paralu dihibur. Paralu dihibur, kok nampaknyo mano-mano, tanyo elok-elok, "Dek apo, Bang, Bang?" Tanyo elok-elok. Ya, "Dek apo, Yang, Yang?" Kok nampak laki lah kusuik mah mamikian balanjo, lah mano. Eh, cak anak, caliak ayam lah. Itu 2 minggu lai lalu dah, nak. Lamo mah itu dah. Nyo nampak nyo galau, nampak nyo usua ibur. Apo jo nan abang pikia lah, Bang? Ya, rasaki tu urusan Allah. Ya, utang awak bausaho nyo, Bang. Iko kadang-kadang laki nyo pikia, ai lah anak satu lo. Ai paujan, kan tu dah, mamotong dak dapek. Ha, kok sawit dak lo doh masak doh, lai masak rago murah lo. Ha. Ah, tantu yo panjang manuang lai, balanjonyo lai, biaya anak lai, biaya bini lai, mambali pot bungo kan lai, kini kan ancua dek pot bungo kini ya. Ya, lah mabuak dek pot bungo, pi disapui tanah. Ya. Ya. Siko dak ado doh, siko dak ado. Siko dak ado. Ya, sai pai ka umahnyo mah. Tibo di teras umahnyo deh, lamak duduak santai situ lai. Ndak ado intangan siak lai. Barasiah teras. Kini co pai ka umah. Lah samak ando lai di teras umah. Ya. Lah samak lai. Jadi banyak dinyo pikia dah ibur, iburnyo. Kok sangenek dapek biayanyo, jan manuak kalam. Nah, ibur di nan laki, nan dicontohan dek Khadijah tadi, usua laki e dalam katakutan laki e, apo nan kecek Khadijah? "La tahzan." Jangan takut, Bang. Ya, adik selalu bersamamu, Bang. Nah, dak saketek samangan abang awak kalau ado. Apolagi kalau, apo muko? Oh, kalau baso anak mudo kini, manja-manjaan. Itu. Kok dak dah, asa kurang pete, bantilah nak buek kopi, biar kan. Andak nak buek kopi lah. Apo pitih banyak ko, dapek lah. Ya, ya. Oh, ka pasa lai, nyak ka diboli lai, ko diboli lai. Itu istri soleha apo istri celako tu? Ya. Berapa lah pasa tu? Aduh, pariba pitih banyak ko pasa. Tapi dak ado induak siko lah. Kalau induak siko, dak ado namo itu. Sudah tu, ciek lai tando istri soleha tadi nan dicontoh dek Khadijah, galau laki e nyo hibur, lupo laki e nyo ingekan, takalok laki e nyo jagoan. Atu nan dicontoh dek bini Nabi. Babeda jo bini Nabi kini. Kok bini Muhammad kini, jam 4 laki lah nyo jagoan nyo dah, "Bang, bang, jago bang, bang, jago bang." Apo bang, jago-jagoan dah, ndak ka pai motong dah bang ah. Ai jam 4 lo laki nyo jagoan pai motong. Nyo nan istri soleha tu manjago laki e tujuannyo dak pai motong doh. Jam 5 jagoan laki, "Bang, jago bang, jago bang. Tuan urang lah azan bang, dak ka salat subuah gai." Atu baru istri soleh. Iko pai motong laki jagoan lai, pai panen sawit. Ah, itu namonyo istri calako. Ah, calako namonyo. Nah, kalau dak ado nan model tu awak dah, Bu. Kalau dak lah. Kalau dak ado bini awak model tu siko lah. Alhamdulillah. Nah, jadi nan istri soleha tu lupo laki e nyo ingekan, kok takalok nyo jagoan nah. Atu baru istri soleh. Tapi, Bu, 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 Bu. Lah, betul lah. Betul lah. Nan sabana e bukan tugas ibu. Manjagoan bini jam 4, jam 4.30 tu sabana e bukan tanggung jawab ibu nan sabana e. Nan sabananyo kami, rahimallahu imra'atun aiqadha ahlahu. Allah merahmati seorang suami atau laki-laki nan membangunkan istrinyo untuk salat subuh. Kami sabananyo, tapi dek kono awak lah kongsi, kan lah kongsi awak lah. Ado indak bagai doh karajo ko babagi-bagi. Capek kaum ibu jago, ah, jagolah kami, kan gitu. Capek kami jago, jagolah kaum ibu. Kadang-kadang laki awak talambek lalok dek baco kitab, gai. Ya, kadang, ya. Ah, kadang-kadang laki awak talambek lalok dek baco Quran, gai. Ah, sabagian talambek lalok juo dek manokok-nokok. Nah, pai jam 6 di rumah, turun jam 6. Tibo isuak jam 5 di rumah pagi. Ado ibu-ibu datang pangajian di Abai. Nyo di Pasar Baru, Bang, mambahas masalah istri solehah tu. "Pak, Ustaz, bapo kami manjadi istri solehah, Pak?" ceknyo. "Acok laki kami," ceknyo. "Awak jago, awak nak kalua, suami nak masuak je." Mukasuik, eh? Laki, eh, baru baliak pasiang tu. Ninyo kan nak kalua rumah, kan tu. Ninyo nak kalua pai sumbayang. Bini, eh, bak laki, eh, baru masuak lo baliak main judi. Di keceknyo, "Awak nak kalua," Ustaz, ceknyo, "suami awak nak masuak je." Apo caro? Di suami, eh, baru baliak lo. Ha. Kan betul tu? Di kalau di siko ambo raso ndak ado. Siko nan pajudi ndak ado, pamain ndak ado, pamabuak ndak ado. Di siko laki awak soleh sado, eh. Iyo lah, Ibu? Iyo. Nah. Di kok lambek laki awak lalok jago di jagoan subuah. Itu namonyo istri soleh. Nan laki soleh tu juo lambek bini jago, jagoan dek awak. Ya, kalau ndak yo, ambo jo diimbau tu ambiak aia. Pi jan disiram lo saember tu. Bahayo sampai pagi ko, barang ndak kaucap dah. Ha, ambiak aia betul tangan awak. Kalau kami laki ko ambiak. Ha, kalatian ka muko, eh. Itu dalam kitab dikecekan kalatian ka muko, eh. Ha. Manjagoan, eh. Jan disiram ko, ambiak lo sadayuang ko. Ndak usai parang sumbayang, ndak jadi tu, lai siang. Nah, itu tugas kami. Di laki-laki nan dirahmati oleh Allah adolah nyo jagoan bininyo subuah, sudah tu apo lagi nyo bawa salat berjamaah. Lai nyo bawa berjamaah anak laki awak sumbayang. Lai. Pak Ustaz, apo caro ka manjagoan bini dia? Siang motong lai. Ah, siang ciek lai tu manganai sawit. Kalau panek tu apo caro ka jago bini lai? Oh, ya tahu. Mangko dikatokan, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Barusaholah kalian di ateh dunia tu, kato Allah, ndak lo disarang urang. Bausaholah, bakarajolah sasuai dengan potensi dan kamampuan awak masiang-masiang. Tapi ujuang ayat mangecekan, "Wa khairaz zadi taqwa." Usaho nan terbaik adolah usaho takwa. Apo mukasuiknyo? Bausaholah, bakarajolah, tetapi prioritaskan masalah akhir. Iko apo mukasuiknyo? Karajoan dulu sumbayang, mamintak dulu, badoa dulu, baru bakarajo. Jan karajo nan tapikia ciek. Kalau karajo nan dipikia, labiah hebat jawi daripado awak. Labiah hebat jawi daripado awak. Sito lapeh di kandang tu lah sakali tu. Jadi labiah hebat jawi daripado awak kalau karajo nan diutamoan. Lah, ado urang nan kayo dak karajo? Ado urang nan bansaik dak karajo? Ndak. Kayo jo bansaik adolah urusan Allah. Cuman tugas awak, kami saurang suami batua. Rasaki kaum ibu, rasaki anak kami adolah ditugaskan oleh Allah malalui talapak tangan, dalam arti kato malalui usaho kami. Tetapi sangaik murkalah seorang suami yang tidak mempedulikan iman bininyo, iman anaknyo, amal bininyo, amal anaknyo, akidah bininyo, akidah anaknyo. Dek karano dunia, hanyo dunia nyo pikian, iko namonyo laki-laki dayus. Lai tahu, Pak? Lai tantu dek ambo laki dayus tu apo? Adiak awak lain tahu, nan laki-laki dayus tu apo? Tantu lah. Tantu lah. Nan laki dayus tu, kecek Nabi, "La yadkhulul jannata rijalun dayus." Tidak akan mancium bau sarugo doh bagi laki-laki dayus. Mano nyo nan dayus? Anak e dak sumbayang, nyo galak e nye. Bini e dak sumbayang, nyo galak e nye. Bini dak baco Quran, nyo senyum-senyum e nye. Bini dak puaso, nyo caliak e nye. Ah, itu namonyo laki-laki dayus. Ndak akan masuak sarugo nyo doh. Lai ka namuah kutubah e badantiang-dantiang, caramah e manaruik-naruik, imam e bakuliat-kuliat, Al-Quran apal, haji satiok taun, umrah satiok bulan. Kalau anak jo bini e nyo padiah se nye, ndak nyo urus akidah e, ndak nyo urus agamo e, ndak nyo pintaan sumbayang, ndak nyo suruah sumbayang, bini pun baitu, nan amal laki samacam iko habis, mako tamasuak tergolong laki-laki dayus. Apo lagi kok indak samo sakali, nan inyo ndak lah sumbayang lah. Nyo ndak sumbayang, bini e indak, anak e indak, baco Quran indak, urang puaso, suah sagadang poik jawi jo kate. Lah, jadi, nan dicontohkan dek bini Nabi awak manjadi istri soleh, itu tugas kaum ibu. Parhatian suami, agiah support suami kalau nyo galau, kalau kurang masalah materi, jan sampai awak bagaduah bacakak masalah materi, sabab nan pitih tu nyo, nan pitih tu ka maadu awak. Nah, pitih tu namonyo daki dunia. Pitih bako ka banyak e, buah, bako ka banyak e. Ndak ado manusia-manusia maraso puas karano pitih. Nah, si Firaun, si Korun, mah sampai kini tasabuik iyo arato Karun lah. Suapo banyak pitih e tu, suapo kayo e. Tapi ndak puas lah. Yang namonyo dek harato ndak akan puas lah. Urang nan dikatokan puas adolah manarimo apo ado. Ah, tu baru puas. Nan dikatokan kayo bukan kayo karano harato. Nan dikatokan kayo istiqomah, qanaah, ah, tu barunyo namonyo kayo. Nah, lah, Bu? Tu lah. Lah, lanjuik. Ah, jadi itu Nabi wak, itu sabagai landasan tadi. Barapo buah tadi panyababnyo tarjadi Isra Mi'raj? Barapo tadi? Duo. Agak lupo lah. Nan partamo batangka bumi jo langik tadi, ha. Nan kaduo, karano mati bini e jo pamannyo, disabuik namonyo taun tu taun duka, mangko dihiburlah Nabi awak. Lah, galau Nabi awak bacarai jo bini e, bukan karano rancak, bukan karano kayo, tapi karano bini e saurang istri soleh. Nah, awak tinggaan di situ carito no, langsuang awak kate lai, awak pacapek se. Itu sabab musabab tadi, kalau awak baco mah, buah, tapi lah sabuik tadi. Kalau mau mambaco Isra Mi'raj, kalau malam tu 3 jam, baru gak detail. Kalau kini wakatu ndak ado sampai dah di landasan sajo. Itu sabagai nyo ampek, nan duo dak baco lah, sabab Isra Mi'raj tu ampek. Duo dak baco, duo sajo. Ha. Di lah sampai di situ tadi, nan bininyo mati, batangka bumi jo langik, itulah. Di pado saat itu dek bini lah maningga, dek paman lah maningga, nan laki, nan Nabi awak galau. Pai ka rumah anak e. Ka rumah anak e, siapo namo? Wak pacapek se lai. Siapo namo anak e? Siti Fatimah. Pai ka rumah anak e, dikatuk pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dicaliak dek Fatimah. "Oh, ayah. Naiak, ayah." Dicaliak ayah e, dicaliak Nabi awak, muko lah kusuik. Lah, badan lah kuih. Dek karano acok manangih. Ha, naiak ka rumah ni lah. Naiak ka rumah Fatimah. "Apo kok model ko badan ayah, ya? Apo kok kuih model ko, ayah? Ya, tadagak juo amak ayah," nan kecek Fatimah. "Oh, ndak, Fatimah. Antah apo nan ka tajadi di ayah, Fatimah. Samanjak malam tadi darah ayah ko ndak sanang, darah dado badabok-dabok. Ati ndak sanang doh." Kiro e, dek Fatimah, dek Khadijah lah mati, dek Abu Thalib lah mati, nan urang kafir itu ingin mambunuah Nabi. Siapo namo e? Nyo komandani oleh Abu Jahal, Abu Lahab. Abu Sofyan, Abu Qatadah, Abu Gosok, Abu Dapung, dan Abu-Abu lah. Nah, tu maksud tu. Akhirnyo mandatang ka parasaan Nabi awak. Nah, mako dah sanang ati. Tibo di rumah Fatimah, Nabi awak, ndak lamo sudah tu doh, lah minta izin ka Fatimah, "Fatimah, awak capek, pacapek se." Turun dari rumah Fatimah Nabi awak, dan Abu Jahal kiro lah manyusul. Ni carito panjang manjalang ka siko, tapi dak awak baco dari pangkalan. Nah. Lah tibo lah situ. Tibo lah situ Abu Jahal, dak basobok Nabi awak situ. Nah, Nabi awak turun dari rumah Fatimah, langsuang ka rumah etek e. Siapo namo e? Siapo namo e? Tapi kalau ado dalam mancaliak YouTube ambo, tantu namo e. Tapi dak ado mancaliak YouTube lai. Siapo namo e? Ummi Ani. Dari rumah Fatimah, pai ka rumah etek Nabi. Nah, ayah Nabi tu 10, balimo jantan, balimo batino. Di ayah Nabi tu, layie kambang taruih. Dari nan tuo, nan nomor duo, Nabi, ayah Nabi awak, asa pasang taruih. Surang jantan, surang tino, surang jantan, surang tino. Limo, barati 10. 10 jantan, 10 batino. Di kok ado kini anak awak 10 dak bagai doh. Lah dulu lah model tu, yo ado model tu. Ya, di general lai. Ade, pai ka rumah Ummi Ani, ka rumah etek e. Pai ka rumah etek e. Ha? Soleh, rancak lah nye. Ya, rancak lah nye. Banyak anak, banyak rasaki. Ya. Kok lai talok aja, Ben. Nah, di tibo di rumah etek e, nan Nabi awak tibo di rumah etek e, nan si Abu Thalib tibo lo di rumah Fatimah. Anak kecek Abu Thalib memang doa. Mano ayah kano? Oh, ayah ambo lah pai, Pak. Ka mano nyo? Ndak tantu dak ambo, Pak, sabanta turun tu. Ka mano pai e? Ayo lah jaleh dak ambo, Pak. Nan kecek Fatimah. Kiro Nabi awak dari rumah Fatimah langsuang ka rumah etek e, yaitu Ummi Panjang carito situ, dak carito no. Makna se wak ambiak. Apo aratinyo dek awak ko? Apo aratinyo? Tolong simak dek awak. Ko nan agak banyak tajadi ko ibu, tapi dak ko ibuan siko doh. Ha. Apo maknanyo? Nabi awak ado masalah, ado masalah, larinyo ka mano tadi? Larinyo ka mano? Ka rumah keluarga. Iko apo maknanyo? Kalau awak ado suatu masalah dalam rumah tanggo, dalam bakeluarga, jan sampai dicaritoan ka urang lain. Cukuik awak se nan tahu. Kok bamasalah jo laki namonyo, jan dicaritoan ka urang lain. Kok asa dakok-dakok, duduak induak-induak, samo induak-induak, ah, tu lah haram andam karam tu. Den laki den yo dak do gaya apo tu, yo dak do ro pamaleh. Ya, makan e banyak, tamu e gadang, suok e gadang, ah, bacaritoan sado ka urang. Lai dak tu, yo? Sabagian. Alah lo bakawo lo mah. Ah, kami tu jantan ko ado, yo, namo dia tu, kai. Ado lo tu parah pado di induak bagai. Iyo, doi sabagian dah. Tapi dak laki awak siko lo. Asal bakumpu-kumpu lo nyo duduak ko dah. Ah, tu lagi lo mancaritoan parangai bini, yo kan. Ndak, lai siko dah tu. Nah. Di ko apo palajaran dek awak? Siko di Nabi awak ado masalah, dikaduan mangadu ka dicari solusi tu. Nah, di ko kaum ibu, kok ado masalah dalam rumah tanggo, kini dek zaman maju, tes saketek tulis. Ya, kan tu tau. Sudah tu beko lah ditabang lo samo jo angin. Lah sado urang mancaliak, ado pun masalah dalam rumah tanggo, nan kacek jo sibuk tanalah ado dek maco statusnyo samalam. Ya. Ado lah nan mambuek status itu kan. Nah, disangko paneh lai sampai patang, jam 1 kilek mambantang, ujan dak taduah sampai pagi. Disangko balaki lai ka sanang, dapek laki nan dak mau sumbayang, samo lalok jo apak jawi. Tu bunyi status. Apo bunyi, Cak? Apo bunyi, Cak, tu? Cubo liek lah, Pak. Itu status bunyi tu, Mak. Status zaman model-model baru kini, Pak. Nah, zaman now kini. Atu bunyi status saya. Lah, apa bunyi, Cak? Ulang liak. Ulang liak. Disangko paneh lai sampai patang. Jam 1 kilek mambantang. Ujan dak taduah sampai pagi. Disangko balaki lai ka sanang. Iko lah manyasau jo balaki mah, mungkin, eh. Disangko balaki lai ka sanang keceknyo. Kiro dapek laki nan haram sumbayang. Samo lalok jo apak jawi keceknyo. Lah, Pak. Cak dapatnyo, eh. Beko dibuek ni, cak lagi dibuek ni, eh. Ya. Ya. Lah. Lah, sampai mano, Cak? Ado masalah jan dikaduan ka urang lah. Ah, tu pelajaran bisa diambil lah. Lah, awak pacapek sajo jalan kaset lai. Masya Allah. Lah. Lah, Cak, lah. Tibo Nabi awak di rumah Umi Ani, lalok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cari dek Umi Ani. Eh, Muhammad. Yo, jan bakaluyuran juo tangah malam lai, Muhammad. Itu urang kafir mancari ang. Ladiang di tangan e, pisau di tangan e. Kok basobok ang Muhammad dibunuah, kok mati ang Muhammad, sampai ka Makkah ko nyo Islam Muhammad ndak ka kama lah. Masuak ka rumah. Lalok di kamar etek. Ah, Nabi awak lalok di kamar etek, eh. Kamar Umi Ani tadi. Nabi awak patuah. Di awak pacapek, nan Umi Ani lalok, nan Nabi lalok, tibolah Abu Jahal tadi situ. Tibo tangah laman. Dah, tibo tangah laman kiro lah lalok lah, carito panjang nak baco lah. Dah, kalau kapingin mambaco detail, kalau lai duit yo, ah, taun bisuak awak baco. Agak detail dari bawah. Jadi untuak kini awak pinteh-pinteh sajo. Ah, langsung. Lalu, ah, pado saat itulah Allah maimbau Jibril. "Jibril, sini, Jibril." "Apo ya Allah?" "Apo lo?" "Pai ka bawah lah, tamui Muhammad lah. Kau tahu, Muhammad kini sadang galau, bini mati, laki mati, apo, pamannyo mati. Nan kini nyo lalok di rumah etek e, Umi Anik, nyo kapuang urang kafir di bawah. Japuik nyo lah, baok ka ateh kuah, baok ka surgo, baok ka narako, tarakhir baok nyo pai manamui ambo." Ha, nan kato Allah kapado Jibril, "Ayolah, ayolah." Ha, turun. Turun Jibril ni. Tah. Tibo di sarugo. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Dicaliak dek malaikat. Panjago pintu sarugo siapo, Mak? Caliak, "Eh, engkau Jibril?" "Yo, mangapo kamari?" "Ah, beko, beko dah. Ambo disuruah dek Tuhan sabanta." "Apo tu?" "Sabanta lai ambo ka mambawa Muhammad main kamari. Tolong hias sarugo mah. Hias sarugo ko rancak-rancak, sudah tu suruah bidadari tu mamakai lip gak kabau naiak. Badak kabau. Lai dah nak badak baliak. Mano nan baliak-baliak tu? Pakai lip." Ya. Ayolah, kecek malaikat Ridwan. Salasai tu kalua di surga, tibo tabang. Iuuuh, tah, tibo di narako. Kato itu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dicaliak dek malaikat. Malik. "Eh, itu Jibril. Eh, Muhammad. Eh, Jibril. Yo. Apo tu?" "Ah, sabanta lai ambo ka mambawa Muhammad kamari, main." "Apo tu?" "Kato Allah tadi, tolong engkau iduik saluruah api nan mati dalam narako, pasang saluruah azab." Di malam Isra Mi'raj tu, Bapak dan Ibu, itu api diiduikan sado dalam narako. Diiduikan dipagadang sado. Oh, batua? Yo, lah diiduikan lah ka dek Jibril ko tadi. Eh, ka dek malaikat Malik tadi api. Diambuih. Wah, sahinggonyo api gadang pado malam Isra Mi'raj pado saat itu. Lah, salasai situ, mangko turun lai. Baputa-puta, awak pacapek sajo baputa-puta, Jibril mancari Muhammad. Ndak basobok Muhammad. Ndak basobok Muhammad, ndak baliak ka ateh. Waduh, kato Allah, "Ya Allah, apo lai?" "Ndak basobok ambo Muhammad, ya Allah. Lah baputa-puta jak tadi mancari Muhammad, ndak basobok lah." "Ndak basobok lah, Allah." "Indak," kecek Jibril, "ayo entong amak." Ha, ndak basobok lah, ndak. Akhirnyo, ya. Pai Jibril situ, ha, caliak ang situ. Di Nabi awak ko yo ko. Iyo mulia, iyo santiang, paliang mulia. Apo pado kecek mulia? Tidua di Makkah, di kamar etek e, kamar Umi Ani di Makkah tu tidua. Kiro tambuih langik nan katujuah dek cahayo e, kato. Lai model tu laki ko ibu tu cahayo. Lai model tu laki awak cahayo e. Ha? Pokok sombong lah lai. Tu, ha? Cahayo lampunyo. Loteng dak iyo tambuih dek cahayo laki awak dah. Atau mungko e? Kok mungko e tu lain tu. Ha. Manjalang lalok, mancahayo muko laki awak dah. Yo, mancahayo manjalang lalok. Cahayo ape? Ha. Di Nabi awak mancahayo, turuik di angko ka bawah Jibril, jan ang turuik di mano baranti cahayo ko, beko di situ nyo Muhammad tu. Ayo turun Jibril. Bapak. Iyo. Bah. Tibo di ateh rumah Umi Ani dicaliak juo. Urang e ketek je. Ketek je. Pi cahayo tambuih dek langik nan kato. Eran lah juo caliak. Ah, diambiak Nabi. Diambiak dibawa turun ka ateh. Diambiak Nabi dibawa turun ka. Ha? Kalau naiak ka ateh, turun ka bawah, samanjak Nabi Adam lah tahu juo urang. Jak Nabi Adam lah tahu so naiak tu ka ateh, so turun tu, ayolah. Jak Nabi Adam cai lai. Ma Nabi Adam diturun dari sarugo, berarti ka bawah. Berarti nan turun jak Nabi Adam tu ka bawah, nan naiak ka, nan iko dak doh. Dibawa Nabi awak turun ka, kan iyo macam ni lah. Kiro-kiro apo makna e? Tu kok ambo sabuik tadi, satiok parjalanan Isra Mi'raj ko, kalau awak baco, maknanyo ado, palajaran bagi awak. Kanapo kok ka ateh dibawa Muhammad ko turun? Karano Muhammad ka mambawa agamo Islam. Agamo Islam nan ka paliang al-Islamu yu'lu yu'la alaihi. Agamo Islam nan paliang tinggi, ndak ado nan manandingi. Dek karano Nabi Muhammad akan mambawa ajaran Islam, mangko turunnyo ka, di ado makna e sado. Di parjalanan Isra Mi'raj tu sado ado makna e. Dibawa Nabi wak kalua. Tibo di tangah laman Umi Ani, caliak jam. Oh, salah sabaleh tu. Dilatakan Nabi wak. Dilatakan tajago Nabi wak caliak. Oh, tadi ambo dalam kamar, lalu kini kok di lua, kecek Nabi wak. Heran nyo. Ah, apo kok dilatakan dek Jibril? Dicaliak jam. Karano jam satangah 11. Taingek dek nyo pasan Allah Ta'ala tadi, kecek Allah tadi, Muhammad, Jibril, turun nan ka bawah, japuik Muhammad, bawa naiak ka inyak, bawa ka sarugo, bawa ka narako, tarakhir bawa manamui ambo, tatapi lewat jam 12. Caliak jam satangah 11 baru, mangko dilatakan Nabi awak, dak dibawa. Lah, awak pacapek salai. Dah awak baco lai nyo panjang lu situ lu mah. Nampak deko, nampak deko, nampak deko. Ah, dak awak baco tu dah. Langsuang salai. Dibawa Nabi awak dek pamannyo Hamzah jo saudaranyo Ja'far tidu di Hijri Ismail pado malam itu. Ah, tidu situ batigo, Nabi awak di tangah, paman di sabalah kanan, saudara di sabalah kiri. Ah, ko panjang lo carito situ mah, dak awak baco doh. Apo sabalah kanan, apo sabalah kiri, apo lo palajaran di awak kini. Dak awak baco tu doh, langsuang sajo. Sadang di situ Nabi awak lalok, turun Jibril caliak, caliak jam lah, jam 12. Iu, bah, tibo di bumi. Diambiak Nabi awak. Sadang lalok, Nabi awak di tangah, Hamzah sabalah kanan, Ja'far sabalah kidau, posisinyo, sabananyo, apo namo ko, posisi nan si Hamzah sabalah kanan mamaguik Nabi awak, bawah, model ko, nan si Ja'far sabalah kidau, kaki ditonggoan ka bawah awak, ka pa Nabi awak sabalah. Nan Nabi awak madok ka kanan. Ako sabananyo ado palajaran awak ko buat. Tapi dek wakatu lah mandasak, madok ka kanan Nabi awak tigo palajaran situ. Partamo, Nabi awak madok ka kanan, lalok, lalok ko disunahkan madok ka kanan. Kalau madok ka kanan, awak lalok, manyalang mato piciang sudah baco doa, madok ka kanan, itu disunahkan. Kalau mato lah piciang beko, tasarah lah lai nak manyilantang, nak manungkuik, nak manonggiang, gai sarah lah lai. Pi manyalang mato piciang tu madok ka kanan. Tu maknanyo, nyo tigo tu maknanyo, anak awak baco sado. Lah diambiak Nabi awak. Sudah lalu di tangan, ditarek. Tak. Diambiak Nabi awak lambek-lambek. Dapek Nabi awak dek Jibril, dibaok ka talaga Samsam. Apo tujuannyo? Apo tujuannyo? Untuak dibadah, untuak dioperasi. Tibo di tapi talaga Samsam, dibadah. Celiak. Tak, tabukak dado e. Diambiak ati e. Dikaluan ati Nabi awak, dicuci tigo kali cuci. Dikaluan, dicuci tigo kali cuci. Sudah tu dikaluan ciek di siko. Sabalah siko, alaqatus sauda namo e di siko. Kalau Nabi awak bakaluan alaqatus sauda, nyo awak ndak. Awak bakaluan siko. Apo nyo tu? Itu namonyo kamar ubilis. Kamar ubilis. Ubilis, setan masuak ka dalam tubuah awak, siko tampek e, siko kamar e, alaqatus sauda. Di Nabi dulu bakaluan, di awak ndak. Ha? Bakaluan awak ndak. Bakaluan di Nabi alaqatus sauda, sudah tu baganti anam. Duo mangkuak, ciek mangkuak, duo isi e, ciek mangkuak, ampek isi e. Bakaluan ciek, baganti anam. Itu pun ado makna e dek awak. Lah, kalau dikaji itu ado makna e. Di alaqatus sauda Nabi awak bakaluan, kalau awak ndak doh. Lah, jan cito-cito lah awak ka bakaluan tu lai. Lah, kiro-kiro di awak kini, apo kiro-kiro nan alaqatus sauda nan bakaluan Nabi tu di awak kini apo? Awak ado kini sado e? Apo tunggu di awak kini, Haji? Ha? Apo namonyo tampek setan tu, ah? Di awak kini, ah. Kalau di Nabi dulu bakaluannyo. Kamar ubilis tu, kini ado di awak. Itulah nyo nan mambisian. Jan bantilah pai Isra Mi'raj, elok di umah je. Kok malam ko lah umah lalok je. Kok sarakah, pai lah sarakah tu, sek mana je, tu karajo di dalam. Di kalau di awak kini namonyo ampadum. Di jan cito-cito lah nak mangaluan alaqatus sauda tu lai. Ko tibo di rumah, ko dah tu lah, abang. Ko tahu, ado ustaz tadi nyabuik di musala, keceknyo kaluan tampek ubilis nan ado di ati abang kini tu ah. Bisuak pai awak ka malabuah aja lai. Kiro-kiro kalau dikaluan ampadu tu kiro-kiro mati. Mati. Jankan dikaluan lai. Bocor ampadu tu mah, bocor e. Tu panyakik kuniang awak deh. Kulik kuniang, mato kuniang, bibia kuniang, gigi kuniang. Ya. Ajo ciek-ciek kuniang deh. Kuniang sadonyo deh. Ayo kuniang ni ya. Gigi kuniang lah usuik. Nah, dikaluan itu diganti jo anam parakaro, dibadah, cek, badah. Sudah tu dibasuah ati tigo kali basuah. Apo makna kini? Basuah lai dapek mah. Bauduak tigo kali, maambiak uduak. Nah, nyo panjang makna lai mah. Apo kok diganti lo anam, apo anam tu di awak kini, apo namo e, satu, duo, tigo, ampek, limo, anam, apo namo e di awak kini? Ha, nyo ado situ sado makna. Ha. Lah masuak ka situ dikatuik. Jo apo tadi dibadah, jo itu lo dikatuik. Jo apo dibadah dek Jibril tadi? Jo apo dibadah dado Nabi awak dek Jibril? Jo apo dibadah dado Nabi awak dek Jibril? Jo pisau, jo sapotong, jo agrek. Tu jo apo? Jo rodos. Tu lah model ko cek Jibril tu. Nah. Bismillah. Jo apo dibadah, Bu? Ha? Jo kalimah la ilaha, la ilaha illallah. Tabalah sakali. Jo itu lo ditutuik, dek. Lah masuak sado e, tutuik. La ilaha illallah. Tatutuik sapati biaso, dek. Indak bajaik, indak balem gitu. Tapi jo la ilaha, ajo tu balai tak jo dodos doh. Yo, ado lo jo dodos ke pamanahan ado Nabi je. Nah. Api. Nah. Samo lo nyo mantak palapa sawit. Nah, sudah tu dikatuik, sudah dikatuik dek Nabi ka jalan jauah. Apo jauah e? Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa allazi basawang banyak nan ka dilalui, mako diagiahlah Nabi awak oleh-oleh oleh Allah. Dikatuik dado e, sudah tu distempel pungguang e, distempel dari balakang sabalah siko, jo sagi tigo lapiak, ha, distempel siko namonyo khataman nubuwah. Di kalau khataman nubuwah ko, kalau untuak Nabi kecek tu lah untuak ka oleh-oleh panjago diri. Nah, tapi sabananyo, kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan nyo, bukan untuak Muhammad sabananyo. Kalau Muhammad satiok saat dijago oleh Allah, ndak akan cacek jo binaso doh. Tapi untuak siapo? Untuak awak, untuak umat e, untuak panjago diri, dan untuak pangenal itu tando bisuak nampak, nampaknyo ado baco situ. Ado baco di balakang ko, Nabi awak. Ah, tu. Ambo raso kalau nan hadir kini ko tu lah dapek sado e. Lah apal sado e. Dah. Dek karano lah salasai iko tadi, wak pacapek sajo. Pailah Jibril lai ka sarugo, capek lai. Pai Jibril ka sarugo, pai manyapuik burak. Lah, tabang, tibo di sarugo. Tibo di sarugo, caliak. Dah saketek rancak-rancak burak, gapuak-gapuak, gagah-gagah, ganteng-ganteng. Nampak tasandeh di suduik sikuak. Burak tu kuih, si mato e bakalapiang, bulu e kusuik, tulang lari kalua, dagiang lari ka dalam. Adi mau di Jibril, burak siko. Ditanyo dek Jibril, "Apo kok mode ko kuih ang, burak? Urang gapuak sado ah. Ah, ancak-ancak bakilek, apo kok kuih surang mode ko ang? Ndak ado lai, tingga jangek pamali tulang lai, yo. Kok kuih mode ko ang tamakan di asoi ang, bah?" Kecek Jibril. "Oh, ndak eh, Jibril," kecek burak. "Ndak tamakan di asoi kan, ambo lah. Dah, apo kuih mode ko, Jibril lah? Lai tantu urang lah, ko caliak ang ko." Diadoan kapalo ka dek burak, dak kapalo ko doh, kapalo burak tu. Ha, diadoan ka Jibril. Dicaliak dek Jibril, kiro ado tatulih situ. Sabalah kateh, "La ilaha," nan bawah e, "Muhammadun." Ha, tu tabarek situ. Ha, dek ko mah Jibril aja nyo. Kalau nan la ilaha illallah ko lah abeh dek ambo, siaponyo, di manonyo lah tantu dek ambo. Tapi nan di bawah ko, nan Muhammad Rasulullah ko dak tantu dek ambo lah. Mangko rindu ambo jo nyo. Kangen ambo jo nyo, kasmaran ambo jo nyo. Ah, tanyo ambo ka ibo. Burak tu manusia apo hewan? Manusia apo hewan? Hewan dak? Hewan. Hewan burak rindu nyo jo Muhammad. Iko urang, urang. Lai bantuak urang jo nyo. Bantuak urang jo. Diimbau Isra Mi'raj, diimbau Maulud Nabi. Dak mangupen talingo. Urang, ai ko burak, rindu nyo jo Muhammad. Ah, cubo bayangkan. Burak hewan rindu jo Muhammad. Iko bantuak lah, bantuak urang jo. Tambua sagadang untuak kerinci, yo makan. Diimbau untuak Isra Mi'raj. Dak tibo dah. Kan lai pai laki awak sado deh, nan hadir kini ko. Lai. Sajino manando ado laki dah. La ilaha illallah. Kiro ado laki manando tu, yo. Batai sajin nan balaki lah, pai laki lah. Sajin nan mando tu ado laki lah. La ilaha illallah. Baru tahu ambo nan mando tu kiro dak laki, yo. La ilaha illallah. Nah, awak pacapek salah. Ah, kecek burak, kecek Jibril jawek. Dek karano burak ko manyabuik rindu jo Muhammad, apo nan kecek Jibril? Pucuak dipintoh ulam tibo, madang piawai nan talatak. Bisuak ang cinto Jibril apo? Burak kini ambo lah tibo, itu bana nan ambo agak. Apo tu? Ambo panyapuik ang mah. Ka mano? Ka pai mambawok Muhammad. Ah, sanang ati burak. Sanang ati burak, dak babaco panjang lebar lai, bah. Lah, pailah burak tarabang dari sarugo manuju ka tampek Nabi Muhammad. Ha? Ah, setelah tibo di tampek Nabi Muhammad, tibo di situ, malu tersipu-sipu, burak langsuang manangkuik. Langsuang Nabi awak dikecek Jibril, "Irkab ya Muhammad, naiak Muhammad." Naiak Nabi awak ka ateh burak. Ha? "Bal sir ya Muhammad, jalan Muhammad." Lalu bajalan burak ko tadi. Di dak awak baco doh, nyo panjang carito ko mah. Panjang. Nah, di lah bajalan Nabi awak Isra namonyo, dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Itu limo parantian, Bu. Dari Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ado limo parantian. Kiro-kiro nan limo tu apo? Tolong sabuikan. Cubo sabuikan, Bu, lah jan takana. Nan limo tu apo se namonyo? Nan limo tampek parantian tu apo-apo namonyo? Satu, duo, tigo, ampek, limo. Ha? Apo namonyo? Lupo. Lupo apo dak dapek? Dak dapek lah lu. Nah, di awak sabuik yo. Dak awak baco kronologisnyo baranti doh, awak sabuik namo baranti yo. Lah, tabang Nabi awak, sudah tu tibo satu tampek, direm kadek burak, disuruah dek Jibril, "Baranti burak!" Ciu, tak, baranti situ. Ya. "Fanzil ya Muhammad, turun Muhammad," lah kecek Jibril. "Sallu rakaatain, turun Muhammad, salat duo rakaat." Lalu Nabi awak patuah turun. Sudah salat duo rakaat, naiak, "Irkab ya Muhammad." Naiak dek Nabi awak ka ateh kandaraan. Tabang liak. Mulai tabang ditanyo dek Jibril, ya, "Anna shallaita ya Muhammad?" Apo? Tahu dak engkau tampek engkau salat tadi tu, Muhammad? Dijawab dek Nabi awak, "La adrakni ya Jibril," ndak tantu dek ambo Jibril. Dijawab dek Jibril, nan kato Jibril, "Shallaita thayyiban." Tampek engkau salat tadi tu namonyo Thayyiban. Berarti tampek baranti Nabi partamo adolah Thayyiban dulu, kini adolah kota Madinah kini. Jadi urang nan lah pai umrah macam tu, ya, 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 tapi di Madinah kini dulu Thayyiban. Jadi limo tampek parantian. Partamo Thayyiban, nan kaduo Madian, cabuik se lai. Nan kaampek, nan katigo, Lembah Tursina, tampek Nabi Musa mancari Tuhan dulu. Nan kaampek Baitul Lahmi, nan kalimo Baitul Maqdis namonyo, atau yang disabuik tadi Masjidil Aqsa. Di limo parantian. Nah, apo maknanyo dah, Mak? Ndak awak baco lo, panjang carito di situ. Apo maknanyo nan iko tadi? Limo parantian Nabi awak adolah solat nan limo wakatu. Nan limo ko tadi Nabi awak tetap diparintahan solat duo rakaat. Apo maknanyo di awak? Di mano bumi dijunjuang, di mano langik dipinjak, di kantua, di ladang, di sawah, di rumah, di kadai, di ruko, di mano pun awak tingga, pabilo wakatu sumbayang, wajib dikarajoan. Itu maknanyo. Mako Nabi awak singgah di tampek nan limo, tetap mangarajoan sumbayang duo rakaat tadi. Pas turun, karajoan solat duo rakaat. Turun, dikarajoan solat duo rakaat. Lah. Lah, Bu? Lah. Liek lai. Ulun dah 4 jam, ulun dah. Ya, saketek lah. Ambo minta wakatu sampai jam 3.30. Ya, sebab acara kami di apa itu panjang lambek, biasonyo jam 4 lewat saketek sudah asa urang. Kecek malam, baik di Pak Ai, biarlah kami malam-malam saketek kalua. Ada. Lah, Bapak, yang mulai, yo. Kalau di terminal sini ke tujuan, tiang lagi kami. Ini kota Madinah, ya. Yo, Pak. Sudah seru, sudah indah. Iya, sudah seru. Nah, di lah tibo lah salasai limo parantian tadi, tibo Nabi awak namonyo di Baitul Maqdis. Nah, tibo di situ Nabi awak, awak pacapek salai kateh. Tibo situ lah manunggu roh Nabi dan Rasul tadahulu sajak mulai Nabi Adam sampai ka Nabi Isa. Nabi Isa tarakhir. Lah ado situ sado manunggu Nabi awak untuak solat duo rakaat. Nah, solat duo rakaat, salasai solat duo rakaat, tibo Jibril maadoan ka Nabi awak minuman duo, tigo galeh. Kiro-kiro apo minuman apo? Lanjuik pada? Lanjuik pada? Fokus. Fokus kayaknya caliak. Kau nak caliak kayaknya apo tu lai? Nah, apo minuman nan tigo diagiah Jibril ka Nabi awak? Aia putiah, tuak. Lah ado teh dulu. Alun ado kabun teh lai. Aia susu. Aia susu, aia tuak, aia, jan disalahan. Kalau padek laki awak kini manyusu, barati lah diaja jak dulu. Makasuik minum susu pagi, batua. Susu. Jak dulu, lah diaja minum susu, ko lah ado jo jak dulu. Kalau, nah. Iyo, kalau gak panyusu, mukasuiknyo pagi kan kodak teh, kodak kopi. Kan ado laki wak paminum susu pagi dah. Nah, yo, lanjut. Lanjut. Nah. Ah, jadi yang diminum dek Nabi awak apo? Aia. Aia putiah. Sapakat aia putiah. Iyo. Siapo nyabuik aia susu, Cak? Nyabuik aia susu siapo? Yakin? Hakul yakin? Batua-batua yakin? Ah, dapek hadiah. Hah? Nyo nan jawek sajo. Nan bayia tu awak karajo, kalau awak ndak karajo, lah buliah bayia. Nah, di nan diminum dek Nabi wak aia susu. Ah, yo, yo, baik. Nah, di aia susu diminum dek Nabi awak, carito panjang sabana, ndak awak carito lah kronologi sudah. Aia putiah model ko lah, aia arak model ko lah, aia susu model ko lah, ndak awak carito dah, awak langsuang se lai. Setelah Nabi awak minum, baliau lai barangkek lai untuak Mi'raj. Naiak ka ateh lai, tibo di langik partamo, fastaftaha fis sama, tabukak langik partamo. Nah, dikatuak pintu kan, dicaliak dek Jibril ka bawah, dek panjago pintu langik partamo, dicaliak nampak Jibril. Qala haza, siapo engkau? Dijawek dek Jibril, "Ana Jibril, aku adolah Jibril." Nampak baduo ka dek malaikat panjago pintu tadi. "Man ma'aka? Itu siapo samo engkau?" Kato Jibril manjawek, "Qala Muhammadin." Inyo adolah Muhammad. Nah. Oh. Lanjuik apo alah? Fokus ko yo lanjuik. Yo lanjuik. Kalau ka karajo tangan, cukuik tangan se. Muluik diam. Nah, lanjuik. Wa tursila ilaihi, apo ko nyo lah dipanggia kamari kecek malaikat? Nah, kecek Jibril jawek, qala na'am, iyo. Kalau iyo lah dipanggia nyo, ambo lah naiak. Masuak Nabi awak ka langik nan partamo, Bu. Bu. Tibo di langik nan partamo, basobok jo Nabi siapo? Basobok jo Nabi siapo Nabi awak? Basobok jo Nabi Adam. Dicaliak Nabi Adam sadang duduak jauah. Wa hazihil aswadatul lati bi yaminihi bi shimalihi bani. Nabi Adam dikelilingi oleh roh-roh para keturunannyo yang terdahulu. Nabi Adam tu ketek je, ketek di pado awak, ketek di pado biak awak, ketek je, bau lau 30 eto panjangnyo. Yo, 30 eto panjangnyo bau lau. Ado nyo kaliliang dari roh-roh katurunan. Nampak dicaliak Nabi awak. Wa hazihi bi yaminihi minhum ahlun nar. Dicaliak sabalah ka kanan, nampak sarugo, nampak umaik dalam sarugo. Ya, dahika galak Nabi awak. Mancaliak sabalah kanan Adam, nampak sarugo, nampak umaik dalam sarugo, lalu galak Nabi awak. Kiro-kiro siapo nan nampak dalam sarugo tu? Siapo nampak? Siapo nan nampak dalam sarugo Nabi awak? Bidadari, yo, sudah tu tamasuak istri soleha nan hadir kini ko. Ya. Sudah tu Pak Buya awak paliang muko kali sabar. Nampak sarugo tu Pak Buya awak. Sudah tu ko baru lah Pak Haji awak. Ko dalam sarugo nampak, eh? Di nampak nan awak-awak ko dalam sarugo, dan Nabi awak galak jo dahika galak. Tapi sayang, wa hazihil lati bi shimalihi ahlun nar. Ya, baqiyah mancaliak sabalah ka kida Adam, nampak narako, Nampaklah umatnyo dalam tu sadang baanang-anang dalam narako. Manangih Nabi awak. Siapo kiro-kiro nampak dalam narako? Siapo? Siapo? Urang korupsi, urang panipu, urang pamaliang, urang pajudi, urang parampok, urang pamangak, bini durako ka laki, eh? Ado di dalam tu? Ado situ sado. Cuman ado ciek nan paliang sayang Nabi awak mancaliak, eh. Parbuatannyo dak bagitu parah. Kalau urang korupsi 200 juta, 1 M, 2 miliar gai, 2 M gai, itu wajar masuak narako dek karano parbuatannyo barek. Ko parbuatannyo sangenek ni, tapi nampak dalam narako. Siapo kiro-kiro? Siapo kiro-kiro? Lai ado nan tu dah lah. Ha? Ka basabuik, en? Jo tanyoan ka ambo, siapo urang e? Siapo urang e? Urang nan mamakan pitih pilkada patang ah. Tapi ndak urang siko doh nan ambo sabuik, urang nan mamakan pitih pilkada patang ah. Tapi ndak urang siko doh. Manangih bini urang caliak, apo kito ah? Kalau urang korupsi 1 miliar masuak narako wajar. Urang pajudi masuak narako wajar. Urang paminum alkohol masuak narako wajar. Iko pitih 200 eh. Hah? Dipiliah bana nyo. Ar-rasyi wal murtasyi ila finnar. Nan disogok jo nan manyogok samo-samo masuak narako. Yo. Eh, kan ngenek nyo, Ustaz. 200 nge, 300 nge. Ma asqara kasiruhu wa qaliluhu man haraman. Satitiak, sadayuang, sadrum, sabak, sangenek, sabanyak, hukum haram tetap haram. Lai masuak narako nyo antan tu, Bapak. Hah? Lai masuak narako nyo antan kini. Lai samo-samo nyo. Ya. Samo kanai, ar-rasyi wal murtasyi ila finnar. Jo nan manyogok, jo nan disogok, samo-samo finnar. Samo nyo barek hukuman. Mo kanai. Nah, awak di siko, lai ndak, namo yakin namo. Siko mano lah ndak jo amplop, ndak, ndak lah. Di siko mano lah ado namo makan amplop, ndak ado lah. Isi amplop dak ado makan lah, isi amplop mati lah. Ado makan pitih. Ah, mati isi amplop indak, isi amplop dak, apo yo lah, mano lah? Yo. Oh, betul, tu yo kanai mah. Ko babalian ka bangeh tu yo mah. Ko ka babalian ka baju gai? Ha? Bapa? Iyo, siapo nan manarimo? Kalau lah dak manarimo, aman doh. Aman doh. Nyo nan manarimo, nan kanai tu urang manarimo, eh. Apolagi kok batigo lo lai. Batigo, tibo salah lai. Tibo lo salah lai. Lagak. Inyo bilo cirai. Tibo lo salah lai. Alah, ado urang tibo pegang, "Alun lai." Alah, ado urang, yo. Lai lalu-lalu inyo muko mambo, kok pindah ado singgah nyo kayaknyo. Yo, kanai tigo, eh. Kali 300 ciek. Ah, 900. Dapek balanjo saminggu. Dapek balanjo saminggu. Hah? Akhirnyo tu tacegek dalam narako tadi. Tacegek kalau, Pak. Isuak-isuak ditong, cik, dong. Ini, oh, ini, cik, dong. Isuak-isuak ditong, yo? Iyo dak, yo bagai dah. Awak yo panimo je lah. In ahsantum, ahsantum li anfusikum. Nan baiak dibuek, inyo lo manarimo nan, wa in asa'tum falaha. Nan buruak dibuek, inyo lo ka manarimo nan buruak. Dak ado urang lah. Inyo. Di ambo manyampaian dak ambo nak gana. Kok nan dak, eh, taun isuak cek lai cubo, cek lai. Iyo, bukan ambo, iyo. Nah, di lah salasai tu tadi, nan Nabi awak diucapkan salam dek malaikat, "Marhaban fa ni'ma ji'u ja." Selamat datang, manusia terbaik telah datang. Ditanyo dek Nabi awak ka Jibril, qala haza ya Jibril, itu siapo Jibril? Dijawab dek Jibril, "Ya Adam abuka fasallamtu alaih, itu bapakmu Adam, tolong ucapkan salam ka inyo." Kecek Nabi awak, "Fasallamtu alaih, ambo pun mengucapkan salam kapado Adam." Di ko carito ko bukan karangan, tapi Nabi nan bacarito setelah baliak Isra Mi'raj. Di ko caritonyo di dalam Sahih Bukhari ado nomor hadisnyo 280. Di bukan karangan, bukan patakuik, bukan bohongan, tatapi ikolah dicaritoan dek Nabi awak setelah Isra Mi'raj. Nah, laju. Langik satu, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah. Lah salasai kateh lai. Tibo di langik nomor tujuah salai. Tibo langik nomor tujuah, iyo siapo, sahabat? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim sadang duduak di Baitul Makmur tadi. Baitul Makmur yang dulu di bawah tadi, ha, sadang duduak tu, tasanda rumah Kok Suriah. Ado Kok Suriah? Hah? Lah, ya. Kini, kalau tu dulu ado saya lah. Kini, nan duduak dalam Baitul Makmur kini kan ado rokok lah. Oke, balo ya. Nah, sobok jo Nabi Ibrahim. Wak pacapek salainyo panjang carito tu mah. Langik nan kaduo maota lo, langik nan katigo maota lo, kaampek maota, sampai langik nan katujuah, Nabi awak maota jo Nabi tu sado eh. Pi kok wak baco panjang bana taruih salai. Lapeh di langik nan katujuah, pamit daripado Nabi Ibrahim, Nabi Ibrahim, Nabi awak Adolah pasan Nabi Ibrahim, ndak baco lah, lamo sampai mungkin dulu, mungkin lain takana juo. Nyo ado pasan Nabi Ibrahim untuak awak kini kapado Nabi Muhammad. Nah, sudah tu Nabi Ibrahim, Nabi awak dibawa main ka surugo sabanta, ka narako sabanta. Nampak ko di narako, ndak ka baco lah, nampak ko surugo, banyak pamandangan, ndak baco. Langsuang salai. Untuak Mi'raj lai, naiak lai ka Sidratul, awak pacapek salai. Ka Sidratul Muntaha, lah itu ado pamandangan yang rancak, dak lo baco tu untuak kami mah. Untuak kami sabananyo. Di bawah arsy Allah, singgasana Allah itu ado pamandangan saribu mato mandang Jibril, nampak di situ laki-laki yang ganteng, gagah, putiah, barasiah, mangkilek, mancahayo. Di situ laki-laki samaso iduiknyo mangantongkan ati di masajik, mu'allaqun fil masajid. Min qalbihi mu'allaqun fil masajid. Yang laki-laki mangantongkan hatinyo di, iko apo mukasuiknyo? Laki-laki solat barjamaah di masajik, di masurau, di musala, apo pun itu namonyo, tetap hukumnyo samo. Walaupun masajik, walaupun masurau, walaupun musala, hukum solat barjamaah samo-samo 27 darajat. Jadi itu laki-laki nan sadang solat barjamaah, itulah tampeknyo di bawah singgasana Allah, urangnyo ganteng-ganteng nampak dek Nabi Allah. Laju, kateh. Langsuang lah Isra Mi'raj. Ya, Mi'raj naiak. Kecek Jibril, ambo singgah ko je, mantan Muhammad. Ambo singgah ko je, ndak talok ambo kateh lah. Partamo, ambo ndak diundang. Nan kaduo, ambo alun panah ka situ sakali, alah juo lai. Nan katigo, kalau ambo naiak ka situ, beko tapanggang. Ambo manunggu di siko, Muhammad, nan engkau naiak lah kateh. Iko apo maknanyo dah, Wak? Iko maknanyo dah, Wak. Kalau awak nan lai sumbayang, nan lah sumbayang, insya Allah tahu. Kenapa? As-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu adalah mi'rajnya orang mukmin. Nabi itu mi'raj karano kan bahadapan Muhammad dengan Allah, ndak buliah mambawa kawan. Bini ndak buliah dibawa, laki indak, anak indak, arato indak, pangkek indak, jabatan indak, ndak buliah dibawa ciek lai jo. Itu urang sumbayang. Manghadap Allah, cukuik hanyo satu dengan satu, tu maknanyo. Mangkonyo sorang lai katonyo, Nabi awak manghadap kapado Allah. Di urang sumbayang, aratinyo manghadap Allah. Urang-urang sumbayang, aratinyo ingin batamu jo Allah. Mangko dak buliah dibawa nan lain. Mangko kateh tu dak pai Jibril lah. Jibril manunggu di bawah. Hanyo sorang Nabi awak nan manghadap kapado Allah. Nah, tibo di situ Nabi awak duduak antaro duo sujud. Apo nan dibaco? Awak pacapek sajo. Apo nan dibaco? Nabi awak tibo di situ duduak bantuak urang duduak antaro duo sujud. Attahiyat. Ha, tu panjang kajinyo, ndak awak baco panjang-panjang lah. Langsuang salasai itu tadi, Nabi awak diagiah amanah oleh Allah, awak pacapek sajo. Baban 50 sahari samalam. Lah, dapek 50 sahari samalam, arti Nabi awak gadang. Iko ambo sabana parasaan ambo dak iyo lamak bacarito ko bapotong-potong tu lamak. Tapi keadaan, kan betul keadaan. Tapi kalau lah agak capek awak tibo tadi jam 1 lah mulai tadi tu lah ambo lah. Ambo lah bapasan ka baliau, tolong awak siap suhur kecek ambo langsuang acara awak mulai. Supayo agak lamo jo dapek saketek. Kalau macam, tapi dek karano awak agak capek tibo lah. Ambo kan agak talambek tibo tadi. Ndak dalam nyindir doh. Kenyataannyo ni. Nah, di Nabi awak Lah dapek 50, disuruah dek Musa, ka ateh ka bawah, ka ateh ka bawah, sambilan kali. Berarti 50 dikurang 45, tingga awak pacapek se lai. Nan limo ko tadi, nan kecek Nabi Musa, Muhammad, kalau limo ko ndak talok di mano, Mat? Baliak ateh liak, apo tau? Kalau urang mintak kan agiah dek Tuan Allah sudah, apo tau? Mintak ka Tuan Allah tu, perai lah sumbayang lah. Kok dapek perai kan cak. Oh, kok tu indak talok namo bang, apo tau? Malu, Bang. Ndak tau doh, kalau ndak talok, alah ngecek perai, ndak lah mintak duo ka Tuan Allah tu lai. Duo satahun, Idul Fitri, Idul Adha, duo. Oh, iyo, ndak talok namo. Lah, di Nabi awak setelah limo turun ko tadi, ndak talok baliak ka ateh lai lah. Di situ ado tigo maknanyo. Ambo sabuik ciek sajo. Kanapo Nabi ndak talok ka ateh? Karano Nabi lah tau, jauah sabalun Muhammad lahia, jauah sabalun Isra Mi'raj, nan 24434 alah ado. Aratinyo, solat nan limo wakatu alah ado sabalun Nabi Muhammad lahia. Sabalun Muhammad Isra Mi'raj, nan limo wakatu lah ado. Mangko ndak talok dek Nabi Muhammad awak naiak mintak kurang dari nan limo wakatu. Iyo dah? Iyo lah ado. Nan limo wakatu sabalun Nabi awak lahia. Iyo lah ado, Mak? Iyo lah ado. Pak, iyo lah ado. Lah, kancang lah, Bu, eh. Iyo, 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 ya. Iyo, iyo, ya. Nan limo wakatu sabalun Nabi, iyo, iyo. Iyo lah. Yakin? Tidak lah, Pak. Tidak lah. Nah. Buya, iyo, deh. Tapi setiap waktu tu, minta kurang ni Nabi awak. Nabi minta kurang baru limo. Lah ado nan limo. Tanda tanyo, Pak. Di pandapek, lah ado nan limo. Apo alun? Alun. Berarti sapakek sado so alun ado. Hah? Alun ado lai. Kancang lah nek sahur. Pitih kancang lah. Lah. Alun ya? Berarti babeda pandapek lah. Kalau kecek ambo lah ado. 24437. 24437 lah ado. Sabalun Nabi Muhammad lahia, nan itu alah ado. Mangko dak talok dek Nabi awak. Isra Mi'raj bukan manyapuik solat nan limo wakatu. Isra Mi'raj manyempurnakan solat nan limo wakatu. Manyempurnakan wakatunyo ko Muhammad ah. Wakatunyo ko, ko baco Muhammad ah. Atu yang diagiah ilmu oleh Allah. Diimbaulah untuk Isra Mi'raj. Nan limo wakatu lah ado. Lah ado. Lah, tantu dah awak, nan karajoan partamo solat subuah, apo bagi ciek bocoran nah. Liwat tutuik lai. Dah tantu. Ado, ado caliak itu, Mbak, ya. Yo, kalau ado caliak itu, Mbak, tantu lah. Nah, di nan solat subuah mangarajoan partamo Nabi Adam. Takalo di kaluan diturun dari surugo dulu, Nabi Adam, nan mangarajoan partamo. Lah, batamu di Bukik Jabal Rahmah, kalau lo lapeh kima. Lo lapeh kima. Batamu di situ, duo pandapek, ado nan mangatokan partamo turun ka bumi dalam kaadaan gelap, Nabi Adam mangarajokan solat duo rakaat. Ado nan mangatokan di Bukik Jabal Rahmah, tampek baliau pai dulu. Tu namonyo Jabal Bukik Rahmah, adalah rahmat Allah. Nah, Nabi Adam nan mangarajoan. Nah, kiro-kiro panjang carito, dak awak carito kronologi siro, apo kiro-kiro di batang tubuah awaknyo? Ah, solat subuah duo rakaat. Duo rakaat yang dikarajoan di Adam, duo. Angok. Ciek ka ateh, ciek ka bawah, ciek tambah ciek. Ciek kalua, ciek masuak, ciek tambah ciek. Duo. Solat subuah duo. Angok duo. Urang nan dak sumbayang subuah, samo jo dak baa. Ulang ciek lai, urang dak sumbayang subuah, samo jo urang dak baa. Kalau dak baangok, samo jo urang ba. Dah paham? Di jan dikacian enteng sumbayang subuah tau. Sumbayang dalam batang tubuah awak kalimo-limo, eh. Lah, subuah di siko, zuhur di siko, asar di siko, magrib di siko, isya di siko, ko Nabi nan mangarajoan, ko doa. Sudah tu apo guno sumbayang dah, Pak? Dari alam kubur sampai ka alam akhirat, nyo ado sado, eh. Ado sado, eh. Subuah ko lah, suhur ko lah, asar ko lah, magrib ko lah, isya ko lah. Ado guno dek awak sado, eh. Nah, ado guno, eh. Di nan subuah tadi tu, duo rakaat ado nan marajoan. Angok di awak turun langik. Mulia apo indak angok? Mulia apo indak? Baharago apo indak? Rancak kecek awak, ganteng kecek awak, kayo kecek awak, tinggi jabatan awak. Kalau dak ado angok. Kalau dak ado angok. Tidak salah. Lai paham? Lai paham lah. Tu kau jan undang dah kayaknya. Ingat ciek. Besok kami undang balik dah, Mak. Hah? Besok kami undang lah, Mak, bulan puaso. Nah, di mangkonyo Nabi awak dak talok naiak ka ateh lah, sabab baliau lah tahu. Solat limo wakatu lah ado sabalun Isra Mi'raj, cuman mampatapiak wakatu lai. Tu nan partamo Nabi dak talok naiak ka ateh. Nan kaduo Nabi awak dak talok naiak ka ateh lai, karano turun nan tarakhir lah dikecek dak talok. Lah, Mat, anggan naiak lah dak? 50 tadi, Mat, kini limo tingga lai. Limo naiak. Poyo sayang barang lah. Hanyo naiak lah, kok naiak tapuak. Tu agak buai lah, tu lah buai tu lah. Ya, sudah. Nah, limo ko, Mamat, nyo karajoan dek umat ang Muhammad nan limo ko, ha? Pahalo samo jo nan 50 tadi ambo agiah. Tu kecek tu lah. Sudah tu, nan limo ko Muhammad, dak namuah umat ang mangarajoan doh, dak nandaknyo doh, dak sukonyo doh, baranti manjadi hamba ambo. Apo cek tu lah? Baranti manjadi hamba Allah. Di jadi hamba apo lai? Jadi hamba apo lai? Hamba setan. Jadi gelandangan. Nah. Nan katigo, kecek Allah Ta'ala, Mamat, turunlah, Mamat. Kua bawa surat Fatihah ko dah, dan bawa tigo ayat akhir Al-Baqarah. Tu diterjemahkan Nabi awak langsung tu. Ya, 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 ya. Di surat akhir Al-Baqarah, tigo tu tamasuak ubek ruqyah dah awak. Kok ado anak awak damam-damam paneh, manangih tangah malam, dak muak antok doh, lah. Itu ruqyah syar'i, ambiak uduak, sudah tu baco ta'awuz, a'udzubillah, sudah tu bismillah, baco Fatihah tigo kali, sudah tu sambung awal Al-Baqarah limo ayat, sudah tu sambung jo ayat kursi, sudah tu sambung jo tigo akhir Al-Baqarah tadi, sudah tu ditambah jo kul tri. Ha, kulhu tigo kali, sudah tu Al-Falaq sakali-sakali. Jo, tu kul tri namo tigo lah. Kul tri lah. Yo, kul tri lah. Nah. Ha. Ha, sudah tu, aia ko tadi ditawai jo tu, diambuin, diambuin tigo kali, sudah tu diagiah minum kan. Ha? Dukun lah, Pak, kato urang lain, Bang. Dak dukun doh. Kalau dukun tu syirik, syirik dukun dak buliah lah. Itu dak dukun. Itu syar'i, namonyo syar'i, itu manuruik dianjurkan Nabi. Itu yang dianjurkan. Ya. Ah, tu ruqyah syar'i, ruqyah dasar namonyo. Jadi, kok ado anak ambo, insya Allah, mudah-mudahan lah banyak awak-awak di Abai tu, anak-anak di Abai tu, insya Allah lah banyak nan manolong malalui ruqyah-ruqyah syar'i tu tadi. Insya Allah, mudah-mudahan. Itu ilmu. Adi itu, ha? Samo Allah. Awak minta tadi. Mangkonyo dulu dengan ta'awuz, sudah tu bismillah. Ha. Di nan manyehatkan bukan aia, tetapi nan manyehatkan Allah Subhanahu. Cuman awak dianjurkan untuk dianjurkan. Ah, saranlah pado Allah Taala, lah nak mati dek sakik, amin. Ayo. Di baikhtiar tu harus samo jo rasaki. 50.000 tahun sabalun diciptakan manusia, rasaki lah diatur. Pi cubo laloi di rumah jak pagi sampai patang. Kok iyo tibo nyo mah ko. Kok lai ka tibo ko tangkai sapu di kapalo e. Rasaki lah tibo nyo. Di ikhtiar wajib. Nah, di mangkonyo Nabi awak dak talok naiak ka. Di minta permisi kapado Nabi Musa, turun. Ayo turunlah. Ya, turunlah. Di nan kecek Nabi awak ka Musa bana tu yo. Bang, ambo ka turun yo, Bang. Yo, turun lai, yo. Ndak ka talok di umaik angkau lah. Kalau ndak talok di umaik ambo mah, Bang, ah, mangarajoan nan limo ko, Bang, ah. Baranti nyo manjadi umaik, ah. Jadi, kalau ndak namuah mangarajoan nan limo macam, cek Nabi tadi, baranti manjadi apo? Manjadi umaik. Kiro-kiro kok baranti manjadi umaik baliau? Lai ka aman awak so? Lai ka aman? Di nan kini ko kan lai iyo umaik Muhammad, Pak, sado? Lai. Yakin? Yakin? Apo tando, eh? Sumbayang limo wakatu, ah, tu nan partamo sakali, batua. Sabab kecek Tuhan Allah, Muhammad, supayo ambo akui umat engkau tu hamba ambo, supayo diakui seumat engkau, Muhammad, syaratnyo kuat. Apo kecek Allah Taala? Ruk'an sujada. Rukuk mereka jo, oh, tu baru diakui. Di salah satu yang utamo tando umat Muhammad adolah sumbayang limo wakatu. Nah, tu nyo. Lai paham? Lah mudiak tempek galo amat, ari nan sadang pukua 1, sarek bamuek daun pandan. Apo tandonyo umat Muhammad? Mangarajokan sumbayang limo wakatu, puaso di bulan Ramadan. Ha, tu tandonyo. Jadi, kalau lah dilakuan tu adolah umat Muhammad. Nah, bila turun Nabi awak dari langik tadi, turun ka tanah Makkah. Lah, tabang, panek manukiak, mandatau, mandatau lah, manukiak no baliak, ya, kain pauah panjang sambilan diambiak panukuang tubuah, dek lauah jauah lambek di jalan, kok dakok ampiah lah ka tibo. Ya, lah tibo baliau di tanah Makkah. Api padam puntuang lah anyuik, hari pagi baliau tibo di Makkah, carito Isra Mi'raj, awak tutuik sampai di situ. Nah, paham? Jadi sampai di situ carito Isra Mi'raj awak. Itu banyak sabananyo ambo kurang lamak, sabab caritonyo ndak detail doh. Nah, kurang lamak. Apak, yo, kami lah jadwal dek obai, lalai kami ni mati dulu petang, ah. Dak dulu tu lai. Dulu tu. Itu pun dak dulu, Apak ti Jumat, nongon nan ceramah Apak. Boleh dak ka dulu tu, kami jauh-jauh di siko. Nah, jadi itu mungkin tentang masalah,